Tere! Mina olen Peeter ja ma õpin viiendas klassis. Mulle meeldib laulda ja pilli mängida. Ma olen selles isegi päris hea. Aga ema ja isa ütlevad ikka, et muud asjadega peab ka tegelema. Et peab ikka teissuguseid asju ka õppima. Noh, matemaatikat ja füüsikat. Ja et tehnoloogia on väga tähtis. Ja siis see arvuti asi ka. Et juba praegu on töökohad igal pool sellised, kus neid teadmisi vaja läheb. Aga lapsed ei julge eriti ülikooli neid asju õppima minna ja see ei ole hea. Majandusele noh. Isa ütleb seda ka, et headest töötajatest on puudus. Neil tehases näiteks, kes oskavad seadmeid kasutada ja asju välja arvutada. Eestis on lähematel aastatel vaja tuhandeid uusi STEM-valdkonna töötajaid, et inimesed lähevad pensionile ja juurde sünnib meid liiga vähe. Seda ei ütle enam isa, seda ütlevad muud asjamehed. Ministeeriumid ja kuidas oligi tööandjad. Ma uurisin, et see STEM on eesti keeles teadus, tehnoloogia, inseneeria ja matemaatika. Ja mõelge, selle valdkonna töötajaid jääb puudu tuhandeid. Mulle tundub, et see STEM on tähtis ja tuleb tegutseda. Et kui tuhandeid on puudu. Ema arvab, et ega lapsed ei oskagi valida, kelleks saada või mida õppida, et nad peavad täiskasvanud kuulama, sest nemad ju teavad neid tööasju. Aga ma tahaks ise otsustada. Ja siis on vaja, et ma saaks koolis teada, mida erinevates firmades tehakse ja millised töökohad seal on ja mida selleks õppima peab, et sinna tööle saada. Ja seda oleks vaja, et ma saaks koolis lahendada selliseid ülesandeid, nagu päris firmades lahendatakse. Ja veel võiks nad kutsuda meid klassiga külla. No, oleks ju huvitav. Ja see on ka tähtis, et mu õpetaja saaks kuskile ägedasse kohta vaatama minna ja õppida, et mida seal tehakse. Ja siis pärast oskab ta meile ka rääkida. Ega tema ka ju praegu ei tea. Ja siis oleks nii, et me tegutseme koos. Lapsed ja noored ja õpetajad ja koolid ja firmad ja riigimehed. Siis ma arvan, ma julgeks küll valida selle STEM-i ja võib-olla saaks siis minust insener või keemik. Ja ma töötaks sõpradega sellist asjade kallal, mida peab välja mõtlema. Ikka oled ju julgem sellega, mida juba tead või tunned. Ma tegelikult juba praegu natuke arvan, et see võiks päris põnev olla. Aga laulda ja pilli mängida, seda saavad ju teadlased ka.